Hér eru sest hjá mér Valgeir Skagfjörð, leikari og tónlistamaður og Anna Baldursdóttir sem er hjúkrunarfræðingur og starfað í ja, svona stjórnun á spítölum Anna Sigrún Baldursdóttir. Ég ætla nú að byrja þér, Valgeir, þú hefur verið að skrifa á blogg sem hefur vakið mikla athygli og reyndar hérstu ræða á lækjar, ekki lækjar, hérna, Austurvelli í gær og hérna, það sem þú hefur verið að tala með svolítið þetta sem að sem við vorum að ræða hérna, það er þetta vantraust á stjórnmálamönnum og það að einhvern veginn virðist þetta vera sigla hjá okkur aftur í svona kunnulegar flokkspólitískar farvegi. Já, þú veist, hvað undirstaða mannlega samskipta er í rauninni brostin. Þegar að traustið er farið, að þá er þessi grundvöllur einhvern veginn hrunin og við förum að tortryggja allt og alla og þetta er mjög slæmt fyrir litla þjóð að lenda í þessu. Nú eru kosningar fyrir dyrum og það eru allir fullir af tortryggni, maður tortryggja allt, það er alveg saman hvað það er. Þetta er bara mjög vont, þetta er mjög sársaukafullt og fólk veit ekkert hvað það stendur, fólk veit ekkert fyrir hvað fólk stendur sem allir minn sér í frambóði núna, þetta eru sömu andlitin, maður sér ekki neinn merki þess að menn ætti í alvörni að fara í gang með einhverja hugafarsbreytingu, einhverja viðhorfsbreytingar, krafan um að endurskoða stjórnarskrá og nýtt lýðveldi, þetta er svona, menn reyna að svona humma þetta fram af sér, sko, og það er mjög vont þegar svona fyrirbæri eins og traust sem er skiptið svo ofboðslega miklu máli í svona litlu samfélagi ef að það fer, sko, erfitt að vinna það upp aftur. Já, hvað er þetta ráða gagnvart þessu? Þú skrifaðir einhvers staðar að byltingin sé ekki búin, byltingin eigi ekki vera búin. Nei, gallin er sá eins og einhver skrifa á bloggsíðunni að mér að byltingin fer ekki framboð. Nei. Byltingin fer ekki framboð. Og hérna, ég hef þá tilfinningu að til dæmis þeir sem eru að hætta þingi núna, ég setti ákveðin spurningu bara ekki af hverju þetta fólk að hætta þingi. Og svo spyr ég líka hvar er öll endurinni sem er búið að lofa okkur og hvar er hún? Stjórnmálaflokkar eru svo sjálfhverfir, þeir eru sjálfhverfir í eðli sinni, þetta eru sjálfhverfa stofnanir. Mm-hmm. Þarna eru fólk alið upp, það fer þarna, byrjar þarna í einhverjum ungliðarhreyfingum og svo elsta þarna uppi innan flokkana og svo myndast einhver goggunaröð og svo er þú næstur og menni að tilkall til þessa sætis og hins sætisins og svo framvegis. Ég hef tekið þátt í því að skipuleggja svona forval, svona í svona kosningum, þannig að ég veit hvernig þetta fer fram og þetta er einhvern veginn, það er eitthvað rangt við, það er eitthvað ekki alveg sem er að fungera í þessu. Þetta er tröppugangur, sko. Tröppugangur. Man finnst eins og sko liðið að flestir sem er að koma fram séu fólki sem var bara í næstu tveimur þreppunum fyrir neðan og kannski fær aðeins hraðari sér að fá aðeins hraðari framgang en ella vegna hrunsins. Já, og á bara mjög undanlegum forsendum síðan þegar lengri tími líður, sko. Það var ekkert sjálfgefið einhver sem að fer í eitthvað embætti, hafa einhverja þekkingu á viðkomandi málaflokki og svo framvegis, sko. Þannig að við erum að horfa upp á alls konar, ég er mjög fálátt mannvarp við mjög stundum á alþingi, oft á tíðum eru menn settir í embætti sem að kannski hafa ekkert að gera í rauninni. Fyrst mér, þetta er eins og að ég ætla að sækja mig að vera vegamálastjóri af því að ég keyri svo mikið á vegunum. Mm. Þetta er eitthvað svona, þetta er svona. En þú segist vilja kjósa sko gott fólk en ekki vonda flokka. Já, ég vil kjósa gott flokka en ekki vonda flokka. Einmitt af þessum ástæðum, af því að flokkarnir eru svona, það eru svona tilhneiging, þetta býr til ákveðna spillingu. Þessi samtrygging sem að flokkarnir viðhafa, sem að allir sjá og allir einhvern veginn þræta fyrir samt sem áður að sé ekki fyrir hendi. En þetta er bara þannig, það dylst það engum hvernig þetta virkar. Menn ná meiri hluta, menn komast til valda og menn fara að planta sínu fólki í embætti og þetta er kerfi sem hefur verið við líði í mörg ár og það er erfitt að breyta þessu, og það er margsannamáð að valdspillir og sá flokkur sem hefur núna setið við stjórn í 18 ár, hefur stundað þetta og það er augljósmál, það er alveg saman hvað menn reyna að þræta fyrir þetta, þetta bara blasir við. Já. Og þetta er eitt af því sem maður þarf að uppræta. Og ég skil ekki eins og þessa stjórnarskrá, hvað er svo athugavert við það að endurskoða þessa stjórnarskrá? Við Íslendingar eru alltaf að sækjast eftir því sem nýjasta og flottasta og besta, en við erum eitthvað eldgamla stjórnarskrá. Hvað er málið? Af hverju má ekki skoða þetta? Af hverju má ekki endurskoða þetta? Ég var fyrir svona uppljómun þegar Njörður P. Nervi kom hérna í þáttinn til þín og fór að nefna þessi nýju hugmyndir. Mér finnst þetta algjörlega brilliant vegna þess að ég var eiginlega búin að missa alla von að það væri hægt að breyta. Aha. Einhverju yfir höfuð. Að væri alltaf verið að kjósa yfir sér sama liðið aftur og aftur kjörtímabil eftir kjörtímabil. En allt í einu kemur hann með þessa hugmynd og það er eitthvað svona fallegt í þessu og eitthvað svona sem að, já, maður er bara svona illuminerað allur að innan við að hlusta á hann með þessa stóísku ró, með þessa svona konkrétt hugmyndur hvernig þetta væri hægt, stofna bara nýtt. En svo kom menn að sjá öll tormelki á þessu. Að sjálfsögðu gera þetta. Já. Sumi bara vilja alls ekki breytingar. Það er sársaukafullt og erfitt að fara í að gera stóra breytingar á samfélagi, en við höfum gert það í gegnum söguna.
Það var átaka að stofna hér almannatryggingar á sínum tíma. Mm. Það voru margir sem börðust gegn því að koma hér á verkamannabústöðum og allt þetta sem við erum búin að gera. Við höfum tekið stórar ákvarðanir og þær hafa verið sársaukafullar, menn hafa verið ósammálaði og rifist þetta og það hafa orðið stakksmál og allt það út af þessum ákvarðunum. En til lengri tíma þá hefur þetta skýrst. Sko, einhvern veginn erum við samt að stefnin í kosningar sem að fjórflokkurinn mun síðan fá það verkefni að mynda ríkisstjórn þar sem að verða kannski tveir flokkar til vinstri og svo sjálfstæðisflokkurinn og svo framsóknarflokkurinn dansandi á milli. Það er einhvern veginn þetta eins og það blasir við okkur núna. Já, og þetta óttast ég. Þetta óttast ég mjög. Að þessi staða kunni að koma upp. Þannig að ég veit ekki hverjum ég á að treysta, ég veit ekki hverjum ég á að trúa. Mörguleiti erum við í svona einhverju að leggja stað í eitthvað uppgjör við Davíðstímann eins og við vorum að tala hérna áðan. Og það er kannski nauðsynlegt fyrir okkur að gera það. Og þetta sem Sveinn Andri var að tala ef að þetta er, þú veist, þetta lítið hvað vel út, það er að koma kosningar og það verður að reyna að selja okkur þá hugmynd að allir séu í þessari endurnýju. Nú ætlum við að vera ofsalega góðir og stilltir, við vorum óþekkir, en nú ætlum við að vera ofsalega góðir og við ætlum ekki að setja þjóðan á hausinn aftur, eins og framvís. Og við höfum bara að kaupa þetta, eins og ekkert sé. Anna, ég feg þér hingað til að tala annan hlut og það sem sagt, það að fara í kosningar, við erum að fara í kosningar og stjórnmálamenn lofa öllu fögru og alltaf fyrir kosningar og ég var að segja að þetta væri mjög, sko, ég skildi nú ekki hvernig þessi flokkar ætlu að presentera sig, en veruleikin sá, eins og þú hefur nú bent á í grein sem þú skrifaðir, að það býður eiginlega ekkit annað en, sko, blóðu og niðurskurður. Já, ég var svolítið tilgangur með þessi sko að leita einhverjum stjórnmálamanni sem var tilbúin að segja mér sko hvernig hann ætlaði að bjarga heimilinu mínu án þess að stofna okkur í skuldir, þar að segja án þess að stofna til frekari gjalda. Og það er ekkert rosalega vinsælt og ég skil það alveg því það eru prófkjör og hver vill ekki vera vinsælasta stúlkan í prófkjöri, þú veist, þú ert kosin út á það. En það er framundan blóðugur niðurskurður. Það eru talað tölur allt frá 50 upp í 100 milljarða. Maður veit ekki hvað verður á næsta ári og það verður rosalega gott að vita það. Og því þið voru að tala traustið og svona, ef eitthvað verður tilbúin til að segja okkur ef hann vissi það, en ef hann veit það ekki, segja okkur bara hefur við vitað það ekki alveg og þá ertu minnst kost að segja satt. Og það er mjög sett algjört grundvallaratriði að vita að hverju stefnum og hvernig við ætlum að fara að þessu. Þetta eru rosalega stórar tölur, þetta eru sem sagt 50 til 100 milljarðar en það munur á 50 milljónum og 100 milljónum, það er augljóst sko. Og hvar ætlum við að taka þetta? Hvar ætlum við að taka þetta? Fjárlög síðast ás, eða það sé þessa ás, er 550 milljarðar. Og þá voru, niðurskurðurinn var eitthvað kringum 50 og við þurfum að fara að skila næstu fjárlögum með 80 milljarða halla, það stendur, eða við megum það, að því að gjaldeyrissjóðurinn leyfir okkur það. Og þetta þýðir að við þurfum sem sagt, að ná niður hérna 50 til 100 milljörðum að einhverjum potti sem stendur eftir í einhverjum, hvað séu, 450 milljörðum með eitthvað svo leiðis. Þá, hvað erum við að horfa þá? Þá erum við að horfa á þessa grunnþjónustu sem við erum að veita. Já. Við þurfum að horfa í þann pakka, það eru stóru peningarnir, þið munum eftir bankaræningjunum sem var spurður, út af hverju rænir alltaf banka? Og það peningarnir eru þar. Og þess vegna þurfum við að fara þar sem peningarnir eru. En það verður áður við gerum það, þá verður þetta líka að vera alveg klárt að vera sátt og vera sátt það að hérna við erum líka að fara í hin að því allir tala verum að skera í utanríkisráðuneytinu og forsætisráðuneytinu og þessu. En ef við tökum það saman þá er þetta eitthvað 12-13 milljarðar eða eitthvað svoleiðis en það þú myndir leggja niður þá er það bara þú veist það er þessi, bara þessi lúxusráðuneyti sem okkur finnst vera. Já við segjum það sé lúxus það er ekki sem fara nema séðu það. En sko það sem ég var raunverulega að gera var að kalla eftir einhverjum sem er tilbúinn til að koma og segja heyrðu ég ætla að fara svona að ég hef ekki peningunum þínum en ekki að segja mér ég ætla að eiga þeim svona eða nota það svona. Og það, þú veist, ég fékk talsist mikil viðbrá þetta í samfélkingunum sem gladdi mitt samfélkingarhjarta sjálfsögðu. Og þó að það séu náttúrulega eins og ykkur orðað svo pent, sko, ég held mér þessi Jón Baldinn, svona þetta er útgjaldar á þeirra svolítið og hérna við erum svolítið útgjalda fólk, en neyðinkennin aftur er konar spinna. Við þurfum að hugsa, ég er bara venjuleg húsmaður í Vesturbænum til að nýbúin að læra Excel, sko, þannig að, og viðst, ég get alveg farið inn á fjárlagavefinn og skoða þetta, að geta þetta allir, og ég svona hef búin að ræða þetta, og ég meina, maður sér nokkra frambjóðendur, maður sér von, ég til dæmis sitti eina ansi góða, Sigríði Ingibjörgu, Ingadóttur, hún til dæmis hefur aðeins talað þetta, og það, viðst, er til að taka þennan slag. En sko, þú starfar innan heilbrigðiskerfis, þú er mikla reynslu í stjórnun í heilbrigðiskerfinu og svona, að veita peningum þar, einhvern veginn í gegn. Ég meina, við erum að tala að það þurfa að skera niður milljarða ofan í heilbrigðiskerfinu. Já, sko, ég held að svona, til þess að tapa sér ekki alveg ykkur í finnskri pessimistisku hérna, þá hérna held ég við ekki líka aðeins hugsa málið, sko, þetta er þannig að við erum alveg svakalega flott heilbrigðiskerfi og við erum þakka Guði og ég veit ekki hverjum fyrir það og hverjum degi, þá vöknum við inn í heilbrigðiskerfi sem er fyrir alla. Þú veist, ef við værum í Bandaríkjunum, þá voru að grípa auðvitað allt annað vandamál. Það er að segja, það voru sem þessi fengingi þjónustuna. En það sem ég vildi segja þetta er að við erum með æðislega flott heilbrigðiskerfi, en við borgum líka ofboðslega mikið fyrir það. Við þurfum kannski aðeins að skoða hvort það sé, og nú
bara vonið allir fyrirgefið mér, hvort það sé mögulega eitthvað sóun hjá okkur. Við erum að fá 10 einkun fyrir árangur, ef við erum líka að fá hæsta einkun fyrir að eða, hvað við erum miklum peningum í það. Ef við tökum næsta mann sem æðislega góður og fær 9 einkun fyrir árangur, þá hann kannski að eða 7. Möguleiki, og ég bara velti þessu upp, möguleiki að það sé eitthvað sóun, þetta ferla sem við þurfum að skoða, eða möguleiki að við komumst upp með að gera þetta án þess að setja gamla konur út á vergang. Og ég tel það sem möguleiki til þess, og við vitum varandi menntakerfi sem hinn stóru útgjaldaliðurinn, við vitum varandi hann að þar eru við að miklum peningum fyrir ekki svo mikið árangur. Þannig að eitthvað svolítil sóun þar, þó að það sé allt mjög gott fólk og mjög góður árangur, þá tækifæri þarna. Við verðum að líta á þetta sem tækifæri. En stjórnmálamennirnir verða að segja okkur satt þetta. Þið verða að segja okkur satt. Hvað við á að fara að gera? Já, það þýðir ekki að vera sammála. Með eitthvað skrum. Ekkert skrum. Þeir bara heimta pólitíska umræðu sem hefur bara ekki. Þú bara biður pólitíska. Já, og bara þú Davíð góðu, Davíð vondur. Nú þarf ég að fjalla hérna rétt á eftir fræga mynd sem verður í sjónvarpinu í kvöld sem ég mæli sterklega með Enron, The Smartest Guys in the Room, svo verða Jón Baldvin og svo Hjálmar Gíslason. Takk fyrir að koma hérna. Takk fyrir frábær.